Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Пурне те ырӑ кун сунатпӑр. Ир пулсан кӑларӑма хапӑл туса кӗтсе илессе тем пекех шанатпӑр. Мӗн тери савӑнӑҫлӑ та кӑмӑллӑ кун сунас килет пулсассӑн та, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, пирӗн сирӗнпе тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем пулсассӑн та ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗ астӑвӑмпа асӑну кунӗ пулнине самантлӑх та манса каймалла мар. Ма тесессӗн, шӑп та лӑп 80 ҫул каялла фашистла Германи Совет ҫарӗ ҫине тапӑнса кӗнӗ. Вӗсен ҫав тери хӑватлӑ план пулнӑ. Кӗске вӑхӑт хушшинчех вӗсем пирӗн халӑха ҫапса аркатасшӑн пулнӑ. Ҫапах та пирӗн халӑх кар тӑрса, ватти-вӗтти пухӑнса, хӗрарӑмсем те, арҫынсем те пӗр шухӑшлӑ пулса тӑватӑ ҫул хушши пынӑ хаяр вӑрҫа ҫӗнтернӗ. Ҫавӑнпа та паян пирӗн хурлану кунӗ пулнине манса каймалла мар. Ирсерен вӑрансассӑн, кантӑкран тинкерсессӗн, ҫакӑн пек илемлӗ пурнӑҫшӑн, ман шутпа, пирӗн мӑн асаттесемпе мӑн кукаҫисене тав тумалла. Юлташсем, эпир сире пирӗн паян ВКонтакте сайтри ушкӑна йыхравлатпӑр, яланхи пекех ҫыхӑну тытатпӑр сирӗнпе, ҫавӑнпа та кӗтетпӗр сирӗн комментарисене, паянхи тема пирки кӑштӑрсан каласа паратпӑр. Сирӗн валли яланхи пекех ир пулсан кӑларӑмра усӑллӑ рубрикӑсем кӑтартма хатӗр эпир сире. Паянхи кун ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине, ҫак кун вӑл е ку уява паллӑ тунине пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр кунран-кун рубрикӑра тӗплӗн каласа парӗ. Пӗрле тимлер-ха. Халӑхсем хушшинчи шайра астӑвӑмпа хурлӑх кунӗ. 1941 ҫулхи ҫак кунтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. 1926 ҫулта Чӑваш автономи облаҫне тӑвас ыйтӑва татса панӑ. 1926 ҫулта Иоаким Максимов-Кошкинский режиссер лартнӑ «Атӑл пӑлхавҫисем» ятлӑ чӑвашсен пӗрремӗш илемлӗ фильмӗпе паллаштарнӑ. 1960 ҫулта Чӑваш музыкӑпа драма театрӗ Федор Васильевӑн «Шыв арман» оперине пуҫласа кӑтартнӑ. 1961 ҫулта Шупашкарта Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ масар тӗлӗнче вӑрҫӑ чухне хулари сыватмӑшсенче вилнӗ салтаксене асӑнма тӑванла вилтӑпри туса палӑк лартнӑ. 1996 ҫулта Шупашкарти пасар, унтан Совет, каярах Ленин ятлӑ пулнӑ лапам республика тӳремӗ ят йышӑннӑ. 2002 ҫулта тӗп хулари Чӑваш граждан проект институт ҫывӑхӗнчи скверта Раҫҫейри паллӑ архитектора пирӗн ентеше Петр Егорова халалласа палӑк уҫнӑ. 2005 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарти Мухтав аллейинче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче усӑ курнӑ тӑватӑ туппа вырнаҫтарнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Кахӑрлӑ Шӑхаль ялӗнче 1915 ҫулта Мухтав орденӗсен тулли кавалерӗ Елисей Афанасьев пулеметчик ҫуралнӑ. 1945 ҫулта вӑл Кёнигсберг, халӗ Калининград, хулинчи ҫапӑҫусенче тӑшманӑн икӗ пемелли вырӑнне тата вунӑ ытла фашиста тӗп тунӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Ҫавалкассинче 1938 ҫулта Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Айдаш ҫыравҫӑ кун ҫути курнӑ. Вӑл сӑвӑсем те хайланӑ, тӑлмачӑ та пулнӑ. Унӑн лирикӑллӑ сӑнарӗ тӗнчене тӗрлӗ хайлава пӗрлештерекен чӗре, чул, вут, ҫӑлтӑр, вӑхӑт, пурнӑҫ ҫаврӑмӗ тата ытти сӑнар урлӑ йышӑнать. Пӗр хайлав картне лартса ку сӑнарсене ӑнланма кӑткӑсрах паллах, ҫавӑнпа тата унӑн анлӑ, пысӑк танлаштарӑвӗсем сӑввисене темиҫе ярӑма пӗрлештерсе тӑраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Кӑшаркассинче 1915 ҫулта Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Павел Дмитриев ӳнерҫӗ ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл республикӑри тӗрлӗ театрта ӳнерҫӗ пулса тӑрӑшнӑ. Ӗмӗрӗнче Павел Дмитриев 120 спектакле илемлетнӗ, вӑл шутра чӑвашсен «Хаваслӑх» ятлӑ пӗрремӗш музыкӑллӑ камитне те. Ӳнерҫӗ чӑваш культурипе кулленхи пурнӑҫне аван пӗлни чаплӑ декорацисемпе тумтир хайлама май панӑ. Паллах, кунран-кун рубрикӑна малалла тӑснӑ май ҫакна палӑртса хӑварас килет. Тусӑмӑрсем паянхи кун та тӗрлӗ ҫыннӑн асӗнче юлакан тӗрлӗ илемлӗ, пуян, кӑмӑллӑ самантсем чылай пулӗҫ тетпӗр. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет, ҫулсеренех Раҫҫейре Астӑвӑмпа хурлану кунне халалласа ятарласа асӑну ҫуртисене ҫутаҫҫӗ. Тӗрлӗ регионсенче вӗсене ӗнерех ҫутнӑ. Пирӗн Чӑваш Енре те, сӑмахран, Хӗрлӗ лапамра никама та манманнине, никама та манӑҫманнине палӑртса ҫак ҫуртасене ҫутнӑ. Пин-пин хӗмпе ҫунакан ҫуртасем пирӗн аслӑ ӳсӗмри ҫынсене ытларах хисеп тума кулленех вӗрентсе пырасса эпир шанатпӑр. Паянхи Ир пулсан кӑларӑм темипе паллаштармалли вӑхӑт та ҫитрӗ пулӗ. Юлташсем, акӑ мӗн пирки сирӗн комментарисене кӗтетпӗр паян пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ҫак куна эсир мӗнле ирттеретӗр-ши? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр. Паянхи темӑпа ҫывӑх фильмсемпе кӗнекесене кӑмӑллатӑр-и эсир? Ячӗсене ҫырса хӑварма пултаратӑр. Тата астӑвӑм кунӗнче сирӗн тӑрӑхра мӗнле йӑла туса ирттереҫҫӗ-ши? Хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварма пултаратӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Питӗ хытӑ кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Ҫавӑн пекех паянхи ир эсир хӑвӑр вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ фильмсем курма юратни пирки, кӗнекесем вулама кӑмӑллани пирки ҫырса хӑварма, ятран асӑнма та пултаратӑр. Кирек епле кӑларӑма та кураканшӑн та, хамӑршӑн та усӑллӑ пултӑр тесе йӗркелетпӗр. Ҫавӑнпа та илемлӗ, пуян информациллӗ кӑларӑмсене хаклӑ телекураканӑмӑрсем сирӗнпе пӗрле йӗркелер тесе палӑртас килет паянхи кӑларӑмпа ҫитӗнекен ӑру та аслӑ ҫынсене, ветерансене ытларах сума сӑвасса, вӗсене пулӑшас енчен те, упрас енчен те пысӑкрах тимлӗх уйӑрасса эпир тем пекех шанатпӑр. Ну мӗнех, тусӑмӑрсем, ҫак кун мӗн сӗнеҫҫӗ-ши сире ҫӳлти вӑйсем? Халех пӗлмелли вӑхӑт ҫитрӗ. Пирӗн пултаруллӑ та ҫамрӑк журналист Милена Алексеева «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрика хатӗрленӗ. Апла пулсассӑн тӗрлӗ паллӑпа ҫуралнӑ ҫынсене тимлӗ пулса хӑйсем пирки калакан сӗнӳ-канашпа паллашма ыйтатпӑр. Сурӑхсем пӗлекен пӗр витӗмлӗ ҫын паян хӑйӗн шухӑшне ҫеҫ вырӑна хурӗ. Ҫакӑн ҫине алӑ сулӑр. Ку пулӑмпа тарӑхма, уҫҫӑн хирӗҫ тӑма халь вӑхӑт мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Вӑкӑрсен пӗр-пӗр енӗ хӑйсен кӑмӑлне каймасан та ҫынсен кӑмӑлне каять. Эсир паянхи кун таврари ҫынсене савӑнӑҫ кӳретӗр. Килтен тухса пӗтӗм ҫӗре ҫитсе пӑхса ҫӳрӗр. Йӗкӗрешсен паянхи кун хӑйсем пачах усӑ курман е кирлӗ мар япаласенчен тасалма ӑнӑҫлӑ кун. Ҫывӑх ҫынсем вара ҫакна ӑнланмасан та пултараҫҫӗ. Раксем, эсир пурнӑҫра сирӗншӗн мӗн лайӑххине тата ыттисемшӗн мӗн начаррине тахҫанах ӑнланса илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫын пурнӑҫне хӑй ыйтмасӑр кӗме кирлӗ маррине лайӑх пӗлетӗр. Арӑслансенче паян юратуллӑ кӑмӑл вӗресе тӑрать. Ҫавӑнпа та таврари ҫынсем сирӗн пуҫра мӗнле шухӑш пулнине эсир каламасӑрах сисеҫҫӗ. Часах савни тупма пултаратӑр. Хӗрсене паянхи кун ҫӑлтӑрсем тимлӗ пулма хушаҫҫӗ. Тимлӗ пулмасан ӗҫре чӑрмава лекетӗр. Тӑвайман ӗҫшӗн чунтан тӑрӑшма кирлӗ мар. Ӗҫтешсемпе пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен сире ӑнӑҫу кӗтет. Тарасасем хӑйсен пурнӑҫӗнче нумай савӑнӑҫ, кулӑшла самантсем кӗтетчӗҫ. Ҫак ӗмӗт паян туллин пурнӑҫланать. Ҫавӑнпа та паянхи кун сирӗн пӗтӗм юлташа пӗрле пуҫтарса чунтан савӑнма ӑнӑҫлӑ. Скорпионсем, эсир паян хӑвӑр яланах упраса пурӑннӑ хутшӑнусенче хӑратакан пулӑм пуррине сисетӗр. Халь пурӑнакан вырӑна улӑштарма ӑнӑҫлӑ кун тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ялан пӑхакан киносем вырӑнне урӑх фильмсем пӑхсан та аван пулӗ. Ухӑҫӑсем паян хӑйсен ӑслӑ шухӑш хутаҫҫи пушанса пынине сисеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире ҫӑлтӑрсем канма хушаҫҫӗ. Ӗҫрен сирӗн тӗпренех канмалла. Уҫӑлса ҫӳрени, ним тумасӑр ларни хӑвӑра тин ҫуралнӑ пек туйма май парӗ. Тукачакисен паянхи ир кӑмӑллӑ иртмӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме шутласа хума кирлӗ мар. Каҫа хирӗҫ ӗҫсем йӗркене кӗреҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ ҫул ҫӳревсене кайни сирӗн кӑмӑла уҫса яма пулӑшӗ. Шыв тӑкансене паян ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Юратнӑ ҫын сассине телефонпа илтсен вара ҫунатлансах каятӑр. Хӑвӑра килте те, ӗҫре те йӗркеллӗ тытма тӑрӑшӑр. Сывлӑха ҫирӗплетме кӑмӑллӑ вӑхӑт. Пулӑсем паян питӗ черчен кӑмӑллӑ. Кам та пулин урӑх ӗҫ вырӑнӗ сӗнсен килӗшӗр. Пӗр хӑрамасӑрах ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнӑр. Ҫывӑх тус сире мӗншӗн те пулин айӑпласан тӳрре тухма кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ пуриншӗн те усӑллӑ пултӑр. Тепӗр хут пурне те ырӑ вӑхӑт пултӑр тесе ир пулсан кӑларӑм тӗпелне йыхравлатпӑр, аса илтеретпӗр паян июнӗн 22-мӗшӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын, паллах, пӗлсех тӑрать. Шӑпах та ҫак кун, каласа хӑварнӑ пекех, 1941 ҫулта ҫав тери хӑрушӑ вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Эпир паянхи ир пулсан кӑларӑмра та чунри хӗлӗхсене хускатакан темӑна сӳтсе явмасӑр, сирӗнпе пӗрле вӑрҫӑ темипе сӑмахламасӑр пултараймарӑмӑр. Ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем пурне те интернет тетелне ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпани ушкӑнне тупса ир пулсан кӑларӑмӑн посчӗ айӗнче вӑрҫӑ темипе хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварма йыхравлас килет. Эпир сирӗн шухӑша уҫӑмлатма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ятарлӑ ыйтусем те йӗркелерӗмӗр. Хӑйне евӗрлӗ хуравшӑн пиртен, паллах та, савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ парне пулӗ. Акӑ Настя Сидорова ҫырса хӑварнӑ комментарий чӑнах та вӑрҫӑ нуши кашни ҫемьенех пырса тивнӗ тет. Манӑн мӑн асатте те Сидоров Петр Сергеевич эпир мирлӗ тупе айӗнче пурӑннисишӗн пуҫне Юнлӑ вӑрҫӑ хирӗнче хунӑ. Эпир унӑн ятне, паттӑрлӑхне яланах асра тытатпӑр. Темӗн чухлӗ юрӑ, хайлав ҫырсан та тӑванӑмӑрсене каялла тавӑраймӑпӑр. Анчах вӗсем ҫинчен кӗнекесенче ҫырса каласа пани вӗсене хисепленине эпир вӗсем ҫинчен манманнине пӗлтерет пулӗ. Вӑрҫӑ ҫинчен чи юратнӑ кӗнеке манӑн Алтӑр ҫӑлтӑр. Ӑна Александр Артемьев ҫырнӑ. Тепӗр тесен эпир ҫитӗнекен ӑру паянхи кун кӗнекерен вуласа Тӗрлӗ кинофильм урлӑ анчах пӗлме пултаратпӑр чӑн-чӑн вӑрҫӑ ҫинчен. Шел те, ветерансем ялсенче халӗ ҫукпа пӗрех. Пуррисене ытларах хисеп тума, тав тума тӑрӑшасчӗ. Настя Сидорова, килӗшетпӗр эсир ҫырса хӑварнӑ комментарипе. Чӑнласах та ҫапла. Кӑларӑма малалла тӑсса Петӗр Хусанкайӑн сӑмахӗсене те аса илес килет паянхи ир. Кам вӑрҫнӑ, вӑл пӗлет. Тӑшман ҫыннах тӗллет. Ӑна ҫӗнес тесен хирӗҫ тӑмах тивет тенӗ. Ахальтен мар ҫак асаплӑ йӗркесем Петӗр Хусанкайӑн сӑввисенче тӗрленнӗ пулӗ тетпӗр. Ма тесессӗн ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫыравҫӑ хӑй те вӑрҫӑ хирӗнче пулнӑ. Ҫавӑнпа та паянхи ир хаклӑ тусӑмӑрсем тепӗр хут аса илтеретпӗр. Эпир сирӗнпе, паллах та, юнлӑ вӑрҫӑ хирӗ пирки ӳкернӗ тӗрлӗ фильмсен ячӗсене, унсӑр пуҫне пархатарлӑ кӗнекесен ячӗсене те комментарире ҫырса хӑварма манас марччӗ. Ма тесессӗн шӑпах та ҫакӑн пек аса илмелли япаласем тӑрӑх кӗнекесемпе кинофильмсем урлӑ эпир хамӑр ачасемпе мӑнуксене ҫакӑн пек мирлӗ тӳпе ӑҫтан, кам тӑрӑшнипе пулнине тивӗҫлӗн, кирлӗ пек ӑнлантарса пама пултаратпӑр. Акӑ тата тепӗр комментари Анна Трифонова ҫырса хӑварнӑ. Эпир паянхи ҫамрӑк ҫынсем ҫак вӑрҫӑ ҫинчен кинофильмсем урлӑ кӑна пӗлетпӗр. Манӑн чи юратнӑ кинофильм «Офицеры». Сӗре ҫити тав пирӗн асаттепе асаннесене, кукаҫипе кукамайсене пире мирлӗ пурнӑҫ парнеленшӗн тесе ҫырса хӑварнӑ. Анна, Анна, сирӗнпе те килӗшетпӗр, чӑнах та питӗ пысӑк тав тӑватпӑр эпир асаттесемпе, асаннесене, кукаҫисемпе, кукаҫисене вӗсем пирки манса каймастпӑр. Нумай телекуракан тарӑннӑн шутлаҫҫӗ пулӗ-ха. Мӗн тума пултаратпӑр-ха эпир ҫакӑн пек хамӑр хисеп тунине тата сума сунине палӑртса тесе? Паллах, темӗн те. Чи кирли вӑл астуни тата сума суни пулӗ. Тепӗр хут та каласа хӑваратпӑр, ӳсекен ӑрӑва эпир хамӑрӑн мӑн асаттесемпе. мӑн кукаҫисен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки тивӗҫлӗн каласа кӑтартни пулӗ. Тата, паллах та, асаттесемпе кукаҫисене уйӑрни те паянхи кун ҫав тери танмарлӑха кӑтартса парать пулӗ. Ма тесессӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ку арҫын, ку хӗрарӑм ӗҫӗ тесе никам та суйласа тӑман. Мӗн пӗчӗкрен пуҫласа аслӑ ӳсӗмри вӑйпитти ҫын таранах тӗрлӗ фронт ӗҫне пурнӑҫланӑ. Паянхи кун эпир, паллах, астума пултаратпӑр терӗмӗр, унсӑр пуҫне вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ юрӑсем шӑрантарма пултаратпӑр, тӗрлӗ кӗнекесем ҫырса, сӑвӑсем хайласа хамӑр хыҫҫӑн пархатарлӑ йӗр хӑварма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та майпа усӑ курса Алена Сергеева репертуарӗнчи «Салтак амӑшӗ» юрра эфира кӑларас килет. Ывӑлӑм, сана ӑсатрӑм, пил парса ҫула. Хӗл иртсен хастар салтакӑм таврӑнан яла. Юман пек ывӑл ӳснишӗн савӑнап сӗре. Салтак амӑшӗ пулнишӗн хӗпӗртет чӗре. Юман пек ывӑл ӳснишӗн савӑнап сӗре. Салтак амӑшӗ пулнишӗн хӗпӗртет чӗре. Кунсерен хыпар кӗтетӗп ывӑлӑм санран. Вӑхӑчӗ сахал пӗлетӗп, эх, салтакӑм ман. Юман пек ывӑл ӳснишӗн савӑнап сӗре. Салтак амӑшӗ пулнишӗн хӗпӗртет чӗре. Юман пек ывӑл ӳснишӗн савӑнап сӗре. Салтак амӑшӗ пулнишӗн хӗпӗртет чӗре. Вӑхӑтна тупса тархасшӑн шӑнкӑрав эс яр. Салтак амӑшӗ пулмашкӑн ҫӑмӑлах-ҫке мар. Юман пек ывӑл ӳснишӗн савӑнап сӗре. Салтак амӑшӗ пулнишӗн хӗпӗртет чӗре. Юман пек ывӑл ӳснишӗн савӑнап сӗре. Салтак амӑшӗ пулнишӗн хӗпӗртет чӗре. Салтак амӑшӗ пулнишӗн хӗпӗртет чӗре. Паянхи ир вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи паттӑр хӗрарӑмсен ӗҫӗ-хӗлне те витӗмлӗн кӑтартса парас килет. Мӗн чухлӗ салтак амӑшӗ, мӗн чухлӗ тӑлӑх арӑм юлнӑ пулӗ. Ҫапах та чунри йывӑрлӑха хыҫа хӑварса, шӑла ҫыртса вӗсем кулленех йӑлтах ҫӗнтерӳшӗн ӗҫленӗ. Пуҫа таятпӑр ҫак астӑвӑм кунӗнче ҫакӑн пек паттӑр та пархатарлӑ ҫынсен умӗнче. Пӗлетпӗр, шанатпӑр, паянхи ир ветерансем шел пулин те ҫулсеренех сахалланса пыраҫҫӗ пулсассӑн та ир пулсан кӑларӑмра вӗсене сума сунине миҫе ветеран та пулсассӑн сӑнать пулӗ тетпӗр. Малалла сирӗн комментарисене вуласа паратпӑр. Арина Алексеева ҫырнӑ «Ырӑ ир пуртӑ пултӑр пурне» тет. Ҫак кун пирӗн ҫемьешӗн яланах хурлӑх. Атте енчен те, анне енчен те вӑрҫӑна хутшӑннӑ пирӗн тӑвансем. Пурӗ ултӑ ҫын. Иккӗшӗ вара хыпарсӑр ҫухалнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсен вилтӑприйӗ ӑҫта пулни те паллӑ. Карела финн фронтӗнче пуҫа хунӑскерсем ҫав тӑрӑхри Братская могила текен шӑтӑкра ытти салтаксемпе пӗрле выртаҫҫӗ. Ҫемьери икӗ ҫын пленра пулнӑ, пӗри хулсӑр таврӑннӑ. Кукаҫипе асатте те вӑрҫӑра пулнӑ, вӑрҫӑ ҫинчен нихӑҫан та каласа паман вӗсем. Эпир темӗн чухлӗ ыйтсан та. Ҫав вӑхӑтри вӑрҫӑ ветеранӗсем те асрах. Митингсенче те вӗсем медалӗсене питех тӑхӑнса тухнине курман эпӗ. Сӑпайлӑ та ҫирӗп кӑмӑллӑ пулнине астӑватӑп. Кукаҫи вӑрҫӑ ҫинчен фильмсем курма кӑмӑллатчӗ. Эпӗ вара вӗсенче вӗсене паянхи кун та чун ытла хурланнипе кураймастӑп. Кукамай та мӗн виличчен вӑрҫӑра вилнисене аса илсе кашни кунах йӗретчӗ. Ӗнер пирӗн тӑрӑхра асӑну каҫӗсем иртрӗҫ. Ҫурта ҫутса ҫынсем палӑксем патне пуҫарӑнчӗҫ, шӑплӑх саманчӗ пулчӗ. Паян кӑнтӑрла та митинг пулӗ. Чечек ҫыххисем хума ҫынсем яланах килеҫҫӗ палӑк патне. Арина Алексеева тавах сире ҫакӑн пек комментари ҫырса хӑварнӑшӑн. Чӑнласах та, астӑвӑмпа хурлану кунӗнче пирӗн республикӑри тӗрлӗ лапамра та ҫак йӑлана ҫулсеренех пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Ку савӑнтарать. Лена Кириллован шухӑшӗпе те хӑвӑрттӑн паллаштарас килет. Ырӑ ир пултӑр. Мария тата Дмитрий тенӗ сывлӑх сунатпӑр сире те. Вӑрҫӑран хӑрушши нимӗн те ҫук. Вӑрҫӑ вӑл пӗрмай хӑрани, пӗр чарӑнми куҫҫуль юхтарни, вӑл ырату. Ҫӗр чӑтайми хуйха. Нумай калама пулать ун пирки, анчах та нихӑҫан та манмалла мар, мӗнле хакпа пирӗн мӑн асаттесем ҫӗнтерӳ патне кашни куна ҫывхартнӑ. Вӑрҫӑ темипе ҫырнӑ манӑн чи юратнӑ фильм вӑл «Зоя». Чуна тивмелле ӳкернӗ кашни самантне. Ҫавна пула эпӗ паянхи кунччен те ӑна аса илетӗп. Вӑрҫӑ пирки каланӑ май хам сӑввӑмпа та паллаштарас тетӗм. Тусӑм, ан мансам нихҫан вӑрҫӑ вӑхӑтне. Ҫӗнтерес тесе тахҫан ҫын мӗн туснине. Вӑрҫӑ пӗр сӑмах. Ан ман, ун тӗшши ҫапах. Тӗнчере пур сӑмахран пин хут пысӑкрах. Ҫавӑнпа та вӑрҫӑна курар мар нихҫан. Мӗн-мӗн тӳснӗ ҫавӑнта асӑнар ялан. Чӑнласах та, паян эпир асӑнатпӑр, аса илетпӗр, хурланатпӑр. Чӗрери тунсӑха нимӗнле сӑмахпа та эпир каласа кӑтартаймӑпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак самантра Антонина Краснова репертуарӗнчи тунсӑх юррине эфира кӑларас килет. Пӳлӗмри. Ҫыру та ҫырмасть, ман чӗрем ҫунать. Эс илсен, илсен, тунсӑх Ӑнланса илсен, сар хӗр чӗрине. Эс илсен, илсен, тунсӑх юррине. Ӑнланса илсен, сар хӗр чӗрине. Пурте пӗрле. Эс илсен, илсен. Тунсӑх юррине ӑнланса илсен, сар хӗр чӗрине. Эс илсем, илсем, тунсӑх юррине ӑнланса илсем, сар хӗр чӗрине. Ӑнланса илсем, сар хӗр чӗрине. Тепӗр хут сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ куракансем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех хир пулсан кӑларӑм. Ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шигарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑм сунса ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлни пирки аса илтеретпӗр. Йӑлана пӑсмасӑр, йӗркерен тухмасӑр паянхи ир хӑйӗн шухӑшне тивӗҫлӗн ҫырса хӑварса парне ҫӗнсе илекенӗн ятне палӑртма та эпир хатӗр пулнине калатпӑр. Настя Сидорована памалла ман шутпа ҫакӑн пек пӗчӗк парне. Настя кайса килтӗрех театра. Настя чӗнетпӗр сире театра килме. Чӑнласах та ҫапла театр тенӗрен паянхи ир Анастасия Сидорова Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне ҫитсе интернет тетелӗнче афиша уйрӑмра хӑйӗн чунӗшӗн ҫывӑх спектакле суйласа кӑмӑллӑ куравпа киленме билет ҫӗнсе илет. Театр тенӗрен тусӑмӑрсем 2021 ҫул ҫав тери пӗлтерӗшлӗ ҫул уйрӑмах вӑрҫӑ ветеранӗсене сума суннипе тесе палӑртас килет. Ма тесессӗн пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк тесе палӑртнӑ. Апла пулсассӑн вӑрҫӑн йывӑр, ҫав тери терт-нушаллӑ вӑхӑтне куракан умне тивӗҫлӗн илсе ҫитерес тесе республикӑри пур профессиллӗ театрта ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлерӗҫ темелле пулӗ. Вӗсем вӑрҫӑ ахрӑмне тӗпе хурса куракансен умне ятарлӑ темӑпа чылай спектакль кӑларчӗҫ. Паянхи ирте эпир ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ҫав тери пысӑк ҫитӗнӗвӗсемпе кулленех савӑнатпӑр. Вӗсем ҫар ҫынни пулма тӑрӑшнишӗн питӗ хӗпӗртетпӗр тесе палӑртас килет. Ахальтен мар ҫак йӗркесене аса илтӗмӗр. Хаклӑ тусӑмӑрсем, паянхи ир шӑпах та пирӗн тӗпелте те ҫакӑн пек ҫар ҫыннин ӗҫне уйрӑмах хисеп тӑвакан пултаруллӑ лейтенант темелле. Паянхи ир ир пулсан кӑларӑм тӗпелне сумлӑ хӑна килсе ҫитрӗ. Вӑл Сарӑту облаҫӗнчи Вольск хулинчи ҫар ҫыннисене хатӗрлекен институтӑн выпускникӗ, пултаруллӑ пике, тӑрӑшуллӑ лейтенант Кристина Васильевна Кондратьева. Кристина, сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатӑп. Ҫав тери хавас ҫак илемлӗ студире курмашкӑн еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир Чӑваш наци телевиденине килсе ҫитрӗр? Маншӑн ку ӗнтӗ питӗ пысӑк число. Мана ҫакӑнта чӗннӗшӗн тавах сире. Паян июнӗн 22-мӗшӗ, паллах, эсир ҫар ҫынни пулнӑран тата та ытларах сума сӑватӑр ҫак куна. Паянхи кун сирӗн чуншӑн еплерех вырӑн йышӑнать-ши? Паллах, паянхи кун питӗ хурлӑхлӑ кун, мӗншӗн тесессӗн нумай-нумай, мӗнле калас, куҫҫуль, нумай хурлӑх илсе килнӗ вӑл вӑрҫӑ кашни киле, мӗншӗн тесессӗн нумай-нумай ача тӑлӑха тӑрса юлнӑ, вӑрҫӑран таврӑнайман. Ҫавӑнпа та питӗ хурлӑхлӑ кун. Мӗнех, пирӗн телекуракансене хӑвӑрпа тӗплӗнрех паллаштарӑр-ха. Хӑш тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ, ӑҫта пӗлӳ илнӗ, ҫар ҫынни пулас ӗмӗт хӑҫан ҫуралнӑ? Тӗлӗнмелле вӗт-ха, Дима, пике арҫын профессине алла илнӗ темелле пулӗ. Эпӗ Патӑрьел районӗнчи Сител ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, Пӑлапуҫ Пашьел шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Ҫар профессине суйласа илмен те мана атте пулӑшнӑ. Чӑн тӗрӗссипе каласассӑн, ҫак профессине 11-мӗш класа ҫитиччен суйлассине нихҫан та шутламан та. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ мӗн пӗчӗкренех сцена ҫинче юрланӑ, нумай-нумай сӑвӑ конкурсӗнче ҫӳренӗ, сирӗнпе те пӗрле пулнӑччӗ. Ватӑла пуль, Дима. Вот. Вара 11-мӗш класра мана атте, манран атте ыйтрӗ, эсӗ ӑҫта вӗренме кашшӑн-ха малалла тесе. Эп калапа тетӗп ӗнтӗ, артистка пулап ӗнтӗ теп, артистка. Мӗншӗн тесессӗн чун туртать теп. Каран мана атте калать, ну, хӑвӑн чун ӑҫта туртать, ҫавӑнта кай ӗнтӗ терӗ. Кайран 2015-мӗш ҫулта Вольский военный институтра пирӗн хӗрсем парада хутшӑннӑччӗ. Ҫав парадра пӗрремӗш хут хутшӑннӑ чухне эпӗ ҫав парада курнӑ чухне ӗнтӗ питӗ хитре хӗрачасене курса хавхаланса кайрӑм. Вара манӑн та ҫавӑн пек ҫын пулас килчӗ. Вара эпӗ аттене каларӑм, атте теп, ман ҫавӑнта вӗренме кӗрес килет теп. Анне мана калать, хӗрача валли питӗ тет йывӑр професси те ан кай унта терӗ. Мана нумай нумай ӗнтӗ каларӗҫ, калаҫтарчӗҫ ан кай унта тесе. Эп вара все равно хамӑн ҫиех тӑтӑм ӗнтӗ. Вара тытӑнтӑмӑр документсене пуҫтарма. Ҫавӑн пек мана военкоматра каласа пачӗҫ ҫавӑн пек институт пурри пирки. Эпӗ чӑн тӗрӗссипе Вольск хули ӑҫтане те пӗлмен, Саратов ӑҫтане те пӗлмен. Вара 15-мӗш июнь валли мана предписани килчӗ, эпӗ вара тухса карӑм Вольск хулине вӗренме кӗме. Миҫе ҫул вӗреннӗ эсир? Ҫавӑн пекех 5 ҫул? 5 ҫул. Нумай тата ҫак сирӗн пек хӗр-упраҫсем вӗренеҫҫӗ ҫак институтра? Питӗ сахал, мӗншӗн тесессӗн халӗ набора хупса хунӑ. Халь хӗрсем тек вӗренмеҫҫӗ унта. Ман хыҫҫӑн ак пулать ӗнтӗ тата тӑваттӑмӗш тата виҫҫӗмӗш курс тӑрса юлчӗ хӗрачасем. Тек хӗрачасем ҫук-ха. Вӑт эсир палӑртса хӑвартӑр, ҫакӑнта вӗренме кӗме документсем пухрӑр терӗр. Ҫар ҫынни пулас тесессӗн мӗнлерех пулмалла-ха? Пикен те, каччӑн та? Ҫемҫе чӗреллӗ пулмалла мар. Айван пулмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн ун пек ҫынсене питӗ хӑвӑрт ҫапса хуҫаҫҫӗ. Спортпа питӗ туслӑ пулмалла. Спортпа питӗ туслӑ пулмалла. Спорт пӗрремӗш вырӑнта ҫар институтӗнче. Ак эп те пӑхап-ха медальсен ҫакса хунӑ «За спорт» тесе ҫырнӑ. Ман куҫ начар курать. За достижение в спорте. Ага, ага вот ҫавӑнпа. Эсир спортпа туслӑ пулсан. Спортӑн хӑш тӗсӗ ытларах килӗшет тата атлетика. Вӗренме кӗнӗ чухне ытларах эсир мӗн тума пӗлнине пӑхаҫҫӗ? Вӗренме кӗнӗ чухне документсене пуҫтарнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ пире чӗнсе илеҫҫӗ института. Ҫав тапхӑр вӑл мӗнле калас? Хатӗрленӳ тапхӑрӗ пулӗ. Абитура ятлӑ. Вот. Ҫавӑн чухне эрне хушшинче нумай-нумай ҫын хушшинче суйлаҫ пире, кама вӗренме илессине. Эп вӗренме килнӗ чухне пирӗн пата вӗренме, ну, пирӗн пата килнӗччӗ 600 ытла хӗрача. Ҫав 600 ытла хӗрача хушшинче 30 хӗрачана кӑна вӗренме илчӗҫ. 600 хӗрачаран 30? 30 хӗрачана кӑна вӗренме илчӗҫ. Института ҫитсен пире медкомисси кӑларчӗҫ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ профотбор тест шутланӑ. Профотбор хыҫҫӑн пирӗн пулчӗ ҫак физкультурӑна сдавать туни. Унта чупасси, отжимани, пресс тата плавани. Ҫав нормативсене лайӑх сдавать турӑм пулсан, вара общий, мӗнле калас, общая оценка параҫ те рейтинг, рейтинг составлять тӑваҫ. Ҫав рейтингпа эсӗ миҫемӗш вырӑнта, ҫав рейтинга пӑхса ӗнтӗ вара вӗренме илеҫҫӗ. Тӳлевсӗр майпа вӗрентеҫҫӗ. Тӳлевсӗр майпа. Мана питӗ кӑсӑклӑ сирӗн професси тӗрӗс мӗнле Янӑрать. Янӑрать. Ну, ӗнтӗ мӗнле калас? Или ҫакӑ секретные военные тайны его ҫакӑ? Секретный та мар ӗнтӗ. Пирӗн институтра виҫӗ факультет пур. Пӗрремӗш факультет вӑл продовольственное обеспечение, иккӗмӗш вӑл вещевое обеспечение тата обеспечение горюче-смазочными материалами. Хӗрачасем вӗренеҫҫӗ продовольственнӑй обеспечени факультетӗнче. Анчах та вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пире алла параҫҫӗ сразу икӗ специальность. Вӑл пирӗн пулать начальник продовольственной и вещевой службы тыла. Эсир ӗнтӗ малалла салтаксемпе ӗҫлекен пикесем пулатӑр. Ҫавӑн пек. Питӗ кӑмӑллӑ. Ултҫӗр хӗрачаран 30 пикене вӗренме илчӗҫ. 30 пикерен миҫе хӗр упраҫ диплом илме пултарчӗҫ? Пурте. Пурте пӑрахса каякансем пулман. Пулмарӗ. Арҫын ачасем пӑрахса каяканнисем питӗ нумай пулнӑ. Хӗрачасем пӗри те пӑрахса кайман. Тима, мӗнле чӑтӑмлӑ Мӗнле маттур хӗр, мӗнле маттур хӗрсем. Кристина, тӗрӗссине чуна уҫса паянхи ир телекуракансене каласа кӑтартӑр-ха. Вот пӑрахса килес шухӑшсем пулман-и сирӗн? Мӗн тума килтӗм? Мӗншӗн аннепе аттене итлемерӗм тесе шутламарӑр-и? Паллах, пулнӑ ӗнтӗ. Пекки те пулнӑ. Анчах та ҫак 5 ҫул хушшинче пӗрре те аттене, аттепе аннене шӑнкӑравласа куҫҫуле кӑтартман, пӗрре те вырӑсла калашла, ну, каласассӑн ӗнтӗ да, жаловаться туман. Чӑтнӑ, мӗншӗн тесессӗн хамӑнах каяс килнӗ ҫавӑнта, мана никам та хистемен, ҫавӑнпа чӑтас пулнӑ. Вот хӑвӑр тӑрӑхран Чӑваш Енрен нумай ҫын вӗреннӗ-и-ха унта? Нумай ҫын вӗреннӗ. Шупашкартан та пур, Патӑрьелӗнчен те пур. Тата кам? Эсир туслӑ пулнӑ. Эпир питӗ туслӑ. Патӑрьелӗнчен пур, может, паллатӑр та пуль, Шалтынов Петя. Халь вӑл старший лейтенант, пирӗн институтра курсовым офицером ӗҫлет. Ага, мӗн тери лайӑх пӗлӳ параҫҫӗ апла пулсассӑн ҫар ҫыннисемпе ӗҫлекен выпускниксене тесе палӑртмалла пулӗ. Сирӗнпе паллаштарнӑ чух каласа хӑвартӑмӑр, эсир лейтенант. Ҫак ятсене мӗне кура параҫҫӗ тата ятсем хӑҫан ӳссе пыраҫҫӗ? Ҫакӑ сумлӑ ятсем тата та ҫитӗнсе пыччӑр тесессӗн ҫар ҫыннин мӗн тумалла-ха? Лейтенанта илес тесессӗн ӗнтӗ ҫар институтне вӗренме кӗмелле. Пилӗк ҫул вӗренмелле. Да, высшее образованисӗр вӑл званине никам та памасть. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн тепӗр ик ҫултан пире параҫҫӗ старший лейтенант, то есть тепӗр ҫултарах кунта хутшӑнать. Тепӗр старший лейтенанта илнӗ хыҫҫӑн те тепӗр виҫ ҫултан капитан пулать. Тата тепӗр ҫӑлтӑр хутшӑннӑ тӑватӑ ҫӑлтӑр пулать. Кайран ӗнтӗ вара должность ӳссе пынӑ май ҫӑлтӑрсем те пысӑкланаҫ, должность ҫитмест икки ҫӑлтӑрне те памасть. Ҫавӑнпа лайӑх должностьре лармалла. Тата, паллах, хӑвна ӗнтӗ кулленех лайӑх кӑтартмалла. Ҫавӑн пек. Паянхи кун эсир алла диплом илнӗ, лейтенант сумлӑ ята тивӗҫнӗ. Ӑҫта ҫул тытасшӑн-ха? Хӑвӑр малашлӑх пирки каласа кӑтартӑр-ха, мӗн кӗтет сире? Тепӗр уйӑхран ӗнтӗ ман пуҫланать ҫавӑн пек йывӑр тапхӑр. Чӑн тӗрӗссипе каласан, питӗ хӑрамалла. Пӗлместӗп мана мӗн кӗтет. Мана назначить тунӑ на должность вырӑсла калама юрать пуль ӗнтӗ. Паллах. На должность начальник продовольственной вещевой службы второго полка РХБЗ второй гвардейской общевойсковой армии село Покровка Самарской области. Инҫех мар, ҫакӑнта ҫумрах. Ага, питӗ лайӑх. Сирӗн йӑлтах аван пулать пек туйӑнать. Ма тесессӗн эсир хӑвӑр профессие юрататӑр, ҫак ҫар ҫынни пулма ҫуралнӑ ҫынах тесе калама пулать. Ҫапла вӗт, Дима? Вӗренсе пӗтернӗ-пӗтермен те ӗҫлеме пуҫлама унта халь пӗр уйӑх канма пачӗҫ эпӗ ман тӑрӑх. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Кайран вара все. Каймалла, ӗҫлемелле. Салтаксене, салтаксене меллӗрех пултӑр тесе ӗҫлемелле, чӑнах та. Кристина, кар-ха тархасшӑн, эсир ҫемьере пӗччен-и е сирӗн те пӗртӑвансем пур-и? Манӑн тата кӗҫӗн шӑллӑм пур, анчах та вӑл военный мар. Вот ҫакӑн пек ыйтса пӗлесшӗнччӗ эпӗ. Ҫемьере тӑвансенчен те эпӗ пӗрремӗш военный, ман никам та ҫук. военныйсем. Ратнене пуҫлаканӗ пулатӑн апла. Мӗнех, вӑл питӗ пархатарлӑ ҫул, ҫавӑнпа та сирӗн йыша хутшӑнакансем пулсассӑн ним япӑххи те ҫук тесе шутлатӑп. Пире Димӑпа тата телекуракансене питӗ сывпуллашу каҫӗ илӗртет. Вот вӗсен ҫар ҫыннисен сывпуллашу каҫӗсем... Мӗнлерех иртсе каять-ши вӑл? Ҫав тери хӑйне евӗрлӗ иртеҫҫӗ. Каласа кӑтартӑр-ха. Вӗренсе пӗтерсен-и-ха вӗсем? Вӗренсе пӗтерес умӗн пӗр кун маларах пирӗн ҫавӑн пек ритуал пур ӗнтӗ, прощание с городом. Пире пурне те пухаҫ, исе тухаҫ хулана. Вара эпир хула тӑрӑх ҫӳреппӗр, юрласа строевые песни, каяпӑр площаде юрласа. Ҫавӑн пек эпир сыв пулашатпӑр хулапа. Унтан чыс тӑватпӑр. Вилнӗ салтаксене каялла таврӑнсан пирӗн пулать салют. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ. Тепӗр кун вара хӑй выпуск, церемония выпуска. Вӑл ун ҫинчен питӗ нумай каласа памалла ӗнтӗ. Чи кирли вӑл ӗмӗрлӗх асра юлмалла иртет ҫапла вӗт. Да, ҫавӑн пек. Эпир тӳрех сывпуллашу каҫӗ патне куҫрӑмӑр-ха. Вӗренме кӗрсессӗн вӗт-ха унта ҫар ҫыннине хатӗрлекен институтра хӑйне евӗрлӗ присяга тытмалла. Ҫавӑн пек. Анчах та присягине тытас умӗн ҫавӑн пек тухмалла, мӗнле калас, курс молодого бойца. Питӗ, мӗнле калас, питӗ йывӑр тапхӑр. Наверное, мӗнле калас, Тӗрӗслет пулӗ. Тӗрӗслет ҫавӑн пек. Чи йывӑрри ман пурнӑҫра теме пулать. Мӗншӗн тесессӗн питӗ йывӑр, питӗ йывӑр чӑтма. Ҫав вӑхӑтра нумай-нумай арҫынчӑсем пирӗн кая пуҫларӗҫ килсене, мӗншӗн тесессӗн чӑтаймаҫҫӗ. Мӗн тутараҫҫӗ-ха, мӗн йывӑрри? Пире каласа кӑтартӑр-ха. Эпир шкултан килнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ аттепе анне ҫумӗнче ялан пулнӑ япала. Пире ӗнтӗ ҫавӑн пек хупса хураҫ сразу и тытӑнаҫ, мӗнле калас, испытывать тума. Малтан ӗнтӗ пире обеспечивать формӑпа, кайран илсе каҫ полигона. Полигонра вара пуҫланать ҫав шӑрӑхра, вӑт эпӗ астӑватӑп, 2016 ҫулта 35 градуслӑ шӑрӑхра, шӑрӑхра пире илсе карӗҫ ҫавӑнта полигона и пачӗҫ алла автомат, чуптараҫ, пертереҫ, ОЗК тӑхӑнтартаҫ, тусем тӑрӑх чуптараҫ, питӗ йывӑр, чӑнах та питӗ йывӑр, аса илме те питӗ йывӑр. Кунӗпех Кунӗпе ҫавӑн пек кашни кун вӗрентеҫ те ҫав вӑхӑтра ҫав тапхӑра тухсассӑн ӗнтӗ вара присяга пулать. Присяга пирки те тӗплӗнрех каласа кӑтартӑр вӑл еплерех лару-тӑрура иртет. Мӗн калатӑр, тен, пирӗн телекуракансене те Кристина? Пӗрре те пулса курман. Пулман. Тен, пирӗн телекуракансене те Кристина ҫакӑн пек ятарлӑ чыс туса присяга каласа кӑтартать. Хирӗҫ мар-и? Халь ӗнтӗ 5 ҫул хушшинче мансах та кайнӑ вӑл текстне. Присяга валли унта тӗрлӗ хатӗрсем кирлӗ кунта студире ун пек кӑтартса параймасть пуль ӗнтӗ Параймасть Кристина. Анчах та ҫакӑ чӑнах та питӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ паттӑр, питӗ асамлӑ вӑхӑт ҫар ҫыннисем валли. Кристина, тата малалла малашнехи плансем пирки ыйтса пӗлесшӗн эпир ӗҫлеме каятӑр-ха эсир халь, халь канмалли вӑхӑт, ӗҫ пирки шутлас килмесен алманатпӑр-ха эпир, анчах та малашне тата тепӗр 10 ҫулран, 15 ҫулран кам пулнине куратӑр эсир хӑвӑра? Ҫар профессине пӑрахас килмест, мӗншӗн тесессӗн питӗ килӗшет. Ман ӗмӗтре ӗнтӗ вӑл Генерал пуласси? Генерал пуласси паллах. Зампотыла хотя бы ҫитесчӗ те. Пӑхатпӑр, мӗнле пулать. Ҫакӑн пек лейтенант званине панӑ-ха ӗнтӗ сире ҫак вӗренӳ ҫурчӗ, диплом панӑ. Тата мӗн парнелерӗ вӑл сире? Мӗнле калас, тантӑшсене. Мӗншӗн тесессӗн ак мӗнле калас, гражданкӑра тейӗпӗр ӗнтӗ-ха-и, юлташсем. Вӗсем ун пекех мар. Мӗншӗн тесессӗн ак эп шкулта вӗреннӗ чухне ман питӗ нумай юлташсем пурччӗ, вӗренме кӗтӗм те вӑхӑт иртет все равно, ҫынсене курмастӑн и манӑҫать. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ халь ак хамӑн юлташсене аса илеп те кам манпа шкулта пӗрле пулнисене халь ҫумра никам та тӑрса тӑрайман теме пулать. А унта вара урӑхла, мӗншӗн тесессӗн унта эпир пурӑнатпӑр казармӑра, пире хулана кӑлармаҫҫӗ, эпир пурте пӗр вырӑнта, пӗрле ҫывратпӑр, пӗрле апата ҫӳретпӗр, пӗрле вӗренетпӗр. Яланах пӗрле. Ҫав вӑхӑт хушшинче, 5 ҫул хушшинче ӗнтӗ вӗсем мана чӗнтерессипе каласан аттепе аннерен те тӑванрах пулчӗҫ темелле. Пур йывӑрлӑха та Пур йывӑрлӑха та пӗрле пайланӑ, пӗрле яланах пулнӑ. Ну, ҫар ҫыннисен ҫавӑн пек ӗнтӗ вӗсен урӑхларах кӑштах юлташсемпе ҫакӑн пек ҫыхӑну тытни мӗншӗн тесен чӑнах та яланах пӗрле, яланах пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ вӗсем унта кӑшт урӑхларах. Тӗплӗн каласассӑн вӗсем туслӑх сӑмах мӗне пӗлтернине пуринчен ытларах туяҫҫӗ темелле пулӗ. Ҫав тери кӑмӑллӑ сирӗнпе калаҫмашкӑн. Ҫапах та вӑхӑт йӗппи малалла шӑвать те шӑвать, пур йывӑрлӑха хыҫа хӑварса ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлмалла пултӑр сирӗн малашне те. Кирек мӗнле йывӑр самантсем сирӗнпе куҫа-куҫӑн тӑнӑ пулсассӑн та ман шутпа паянхи кун чи илемлӗ, кӑмӑллӑ асаилӳсем вӗсем эсир тус-юлташсемпе, пӗрле вӗренекенсемпе ирттернӗ пушӑ каҫсем темелле пулӗ. Ма тесессӗн эпӗ пӗлетӗп, салтаксем нумай чухне юрӑсем юрласа ятарлӑ ҫакӑн пек кӑвайт умӗнче ларса чунӗсене уҫаҫҫӗ тенине илтнӗ. Тӗрӗсех-и ку? Ҫавӑн пек тӗрӗсех. Ҫак каҫсем пирки те каласа кӑтартӑр-ха. Ун пек каҫсем ӗнтӗ пирӗн часах пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн отбой пулсан командирсем киле каяҫҫӗ. Пирӗн пуҫланать, мӗнле калас, Пушӑ вӑхӑт. Пушӑ вӑхӑт, мӗншӗн тесессӗн пире уже никам та контролировать тумасть. Эпир яланах пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ пӗрле, гитарӑпа юрласа лараттӑмӑрччӗ. Ҫакӑн пек аса илмелли самантсем сирӗн пурнӑҫра тата ытларах пулччӑр. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗнпе калаҫмашкӑн. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫакӑн пек званисене, ҫӑлтӑрсене ӳстерсе пынӑҫем эсир пирӗн студие килме те манса ан кайӑр. Ҫулталӑкра пӗр уйӑх парсассӑн та канмашкӑн эпир сире курма яланах хавас пулӑпӑр. Паянхи кун, Кристина, эсир 5 ҫул каялла мӗн тери пӑшӑрханнӑ, ҫакӑн пек пӑшӑрханакан вун-вун, ҫӗр-ҫӗр шкул ачи ҫак самантра сенкер экран умӗнче сирӗн ҫине пӑхса хавхаланать, ир пулсан кӑларӑма тимлет. Эсир вӗсене мӗне сӗннӗ пулӑттӑрччӗ-ши? Чи кирли ӗнтӗ вӑл профессине суйланӑ чухне суйламалла ӑҫта сирӗн чун туртать. Мӗншӗн тесессӗн ӑҫта чун туртмасть, унта вӗренес те килмест, каран ӗҫлес те килмест. Мӗншӗн тесессӗн нумай ачасем халь вӗренме кӗреҫҫӗ атте-анни ӑҫта янипе, кайран вара ӗҫлеме те каясшӑнах та мар. Урӑх профессине кайран суйлаҫҫӗ вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та ман сунас килет сунас килет шкул ачисене чун ӑҫта туртать, ҫав профессине суйламалла. Апла пулсассӑн хӑвӑр ӗмӗте хисеплӗ абитуриентсем ан сутӑр. Ҫавӑн пекех уҫӑ эфира килнӗ май ман шутпа Кристина сирӗн салам сӑмахӗ каламалли те пур. Ӑҫта, хӑш тӑрӑха, кам патне кӑмӑллӑ ирхи салам вӗҫтересшӗн-ши эсир? Манӑн салам вӗҫтерес киле сӗтел ялне. Мана ӗнтӗ аттепе анне пӑхса лараҫ. Аттепе аннене салам каласшӑн, тавтапуҫ сӑмахӗсем каласшӑн. Мана ҫавӑн пек ӳстернӗшӗн, мана ҫавӑнта вӗренме ирӗк панӑшӑн тавтапуҫ сире. Сире тавах паянхи ир пирӗн тӗпеле килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Сарӑту облаҫӗнчи Вольск хулинче ҫар ҫыннисене хатӗрлекен институтӑн выпускникӗ, лейтенант Кондратьева Кристина Васильевна пулчӗ. Эпир ӑна ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм тума тӳсӗм сунатпӑр тата ҫирӗп сывлӑхпа салтаксене йӗркере тытмалла пултӑрччӗ тетпӗр те паянхи ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑларӑма та ҫав тери асамлӑ йӗркесемпе вӗҫлес килет. Вӑрҫӑра вилнисем манӑҫмаҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ ҫӗршыв асӗнче. Ҫӑлтӑрсем пек ҫиҫсе ялкӑшаҫҫӗ ӳсекен ӑрусен умӗнче. Шӑпах та паянхи хӑна пирӗн тӑхӑмсем тӑрӑшнин ӗҫне малалла тӑсать тесе палӑртмалла пулӗ. Паянхи кун хурлӑхпа асӑну кунӗ тесе тепӗр хут аса илтеретпӗр. Тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын мирлӗ тӳпешӗн кама тав тумаллине аван чухлать пулӗ тетпӗр. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗсем эпир пултӑмӑр, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова. Юлташсем, тепре тӗл пуличчен сывлӑхлӑ пулӑр. Пирӗн кӑларӑма паянхи ир «Служу Отечеству» ушкӑн тата Александр Арсентьев вӗҫлеҫҫӗ. Небо над водой, над рекою белый дым, Ходят кони к водопою утром ранним. С неба звезды отражают. Зажгу свечу за Россию, за мою. Ветер вольный, спой мне песню свою, да, березка белая, и ласкай меня. Упаду в росу траву, да и обниму землю русскую свою, я к щеке прижму, эх, заберу с собою я землицы горсть. Пусть она в чужой стране меня спасет. В Божьем храме помолюсь, зажгу свечу за Россию, за мою. Через 10 морей страна, где светлее и теплей, только русскую даль, только душу и кровь не заменит ничто. Эх, заберу с собою я землицы гость, пусть она в чужой стране меня спасет. В Божьем храме помолюсь, зажгу свечу за Россию, за мою. За Россию, за мою. За Россию, за Александр Арсентьев. Ансамбль «Служу Отечеству».